Au a yalataka ena macawa sa oti niu na vakuria na itukutuku ni waigaga ka vaveimamana tani na kena levu ka kune mai Nadi ena macawa rua sa oti. E tiko na kena isau ena 2 vakacaca na bilioni na dola. Kei na veivaqaqai era vakayacora tiko na ovisa me yacova mai qo. Era sa duavata tiko na ovisa mai Niusiladi kei Ositerelia kei ira na tabana ni veivaqaqai me baleta na iduvani ena matanitu e rua oqo kei na veimatanitu ena Pasifika. Era sa tekivu tale tiko ga na veilewai vei ira eso era sa vesu mai me ra vaqaqai. E vica era sa vesu oqo era dau ni bisinisi mai na Muaira kei Viti Levu. Ka tiko na kedra isema vei ira eso mai vanua tani, me vaka ga eda sa siqema oti tiko. Ena imatai ni gauna oqo me vakacurumi mai kina e Viti e dua na iusausa waigaga vakaitabera mai volitaki eke, ka nanumi tale ga ni kau tiko ki Niusiladi kei Ositerelia e dua na kena iwase. Ia na kena oqo e suruta na vusi, seu lasu beka. Ia sa toso tiko na veivaqaqai, kau vakabauta ni na sega ni kena iotioti oqo. Era na bala ki vale ni veivesu se totogitaki o ira era sa vakadinadinataki vakalawa ena mataveilewai ena volitaki ni duvani. Ia na cakacaka oqo ena toso ga. Au na rai lesu mada vakalailai. Ena yabaki 2020, e a cano vivili voli kina ena baravi mai Nasoki mai Moala o na italatala Jitoko. E mani kunea e dua na ioloolo e matasawa. Olo sara toka vakamatau ena kena palasitika ka dredre me sereka mai matasawa. Sa mani tomika ka kauta ki na nona vale, laki vakaraitaka sara vei Radini Talatala. Rau sa mani maroroya toka. Rau sa qai nanuma me rau sa qiritaka sara na tabana ni waigaga ena ovisa i Suva, baleta ni cakacaka tale tiko ga kina e dua na taci na italatala ena tabana sara ga ni duvani. Ia ena gauna vata oqori sa kune tale kina eso na ioloolo, mataqali ioloolo vata ga ka raica mai o na italatala ena baravi mai Nasoki. E rauta ni 100 taucoko na kena iwiliwili era raica mai na gone era kunea mai matasawa, ka ra sa kauta mai na koro. Sa yaco na veitaratara mai ki Suva, era sa yaco yani ki Moala na ovisa, ka ra laki kauta sara mai na ioloolo i duvani ka ra kune oqo, me ra mai dikevi, ka qai kainaki ni oqo na ioloolo waigaga ka yacana na cocaine. E kaukauwa sara na sosoko kei na ituvaki ni kena oqo, kena ibalebale ni na sau levu sara ena kena makete. Baleta ni duvani e yaco mai qo, e dina ni ra ciri tu mai matasawa, era kauta tiko mai eso na ilawalawa saravanua era dau lako vagauna mai Niusiladi kei Ositerelia. So era vodo mai na waqa me ra yaco mai ki Viti se waqavuka, ka qai vakavodoki yani ena waqa lalai ni vakatasosoka na iota, me ra qai laki bulu tu ena so na yanuyanu me vaka oqo mai Moala, mai na Yatu Lau. Sa laki bulu oya era na qai muri yani e dua tale na ilawalawa era sa kila vata tiko na vanua e bulu tu kina na iduvani, me ra laki kelia mai. Ni sa keli mai, sa qai kau yani ki na kena makete. Sega wale ga ni parataisi o Viti me vaka era kaya e so. Sa parataisi dina sara tale ga ni duvani se waigaga ka yacana oqo na methamphetamine se ice kei na cocaine mai Mereke, na ceva kei Amerika, Mexico, mai Esia kei na veivanua tale e so. Sa rauta me bulabula na veivoli kei na bisinisi ni rauta toka e 7,000 na dola dua na kilo na kena isau ena makete. Ia kevaka e dua toka na ioloolo, kevaka sa sivia toka na drau na ioloolo, ia sa qai vakalevutaki ga na kena iwiliwili ya vakailavo me da qai raica kina na levu ni ka e rawa ena volitaki ni waigaga. Era sa vesu e so ka ra sa lewai tale ga e so vei ira na sa vesu oqo ka vaqaqai ena mataveilewai e Viti. Ia ka nanumi tiko ni sa na rawa beka ni vakawabokotaki na makete ni duvani. Ia e sega ni baleta ni ra tiko mai Niusiladi kei Ositerelia na iyaraqele ni bisinisi oqo, ka ra sa sega ni ririko se rere ni kauta mai e matanalevu. Era tiko maliwai keda e so era valataka tiko na vakawabokotaki ni duvani, me vakataki Kalisi Volatabu. Marama oqo e sa veisiko oti tiko ena noda veikoro, na isoqosoqo ni lotu, na isoqosoqo ni marama, na veimatabose e so, na bose vakoro, na bose ni tikina, na bose ni yasana, me kere veivuke kina me valuti na veivakalolomataki ni waigaga. Ia e kaya ena dua na nona itukutuku ni sega soti beka ni kauwaitaki sara na nona kerekere. Sa sega tale ga ni tei vakayawa sara mai na koro na marijuana me vaka e liu. Era sa rairai vakaivotavota tale tiko ga ena ilavo ni duvani e so ka ra sa teitei tiko oqo. O cei e cata? Sa tara tiko kina na vale, voli na lori kei na motoka, na waqa, a rawa tale na iyau e so. Eda sa vagaluya kece tiko ga na lewe ni koro me ra qai cakacaka vakataki ira na ovisa. Ena dua na gauna ka vakatokai tiko kina oqo ni o Viti e parataisi. O Viti na ivakaraitaki ni bula me saravi e vuravura, the way the world should be. Eda sa lomatarotaro nikua. E kaya vei au e dua na turaga mai na Eka ni Wai mai Rewa, gone, qori e liu. Edai sa warai. Eda sega tiko beka ni se kidava sara ni sa curu seseti Viti na iduvani, ka ra vakayagataka na gone lalai ka yacovi keda na qase. Sa sega tale ga ni qai kau vakatikitiki. Eda sa raica tiko ga vei keda ka ra sa vakamurimuri keda tiko na luvena ena cakacaka rawarawa ga ni vakatavako, ko eda vakawaletaka toka ga e vale. Ia qori sa vakayagataki tiko kina na iduvani. Na gauna yaqona era sa cakava na gone yalewa, na cauravou. Na Siga Lotulevu ni macawa sa oti e a bose kina na nodra matabose na qase ni lotu vaKarisito, na Pacific Council of Churches, me ra saga me ra qara na iwali ni leqa levu oqo. Ia au nanuma ni baci yaco wale tiko ga oqo baleta na kena ka kune mai Nadi. Ia ena rairai sega ni vakayacori sara kina e dua na ka, ena vakayacori beka ga na bose, na veitalanoa, na veivosaki. Vaka ga na kena ivakarau. Au a talanoataka oti na sasaga nei na italatala qase Tui Kilakila Waqairatu ena 2014. E levu ga na vakatara na sa kei na yamasamasa. Ia e sega na vatukana. E vosa yani ena mata ni matanitu ni dodonu me kauwaitaka na lotu na tikina oqo. Sa vaka era laki veidusi tale ka veibeitaki na mata ena veimatabose ni veiqaravi vakaoqo ena vuku ni vanua, na lotu kei na matanitu. E rawarawa ni vakau na waigaga ena veiyasai vuravura ena veimataqali waqa, mai na iota ki na waqa lelevu ni usa kako era kele mai ka ra soko yani. E duatani era dau dikevi vakamatailalai. Ni sa yaco rawa mai, sa veivotayaki sara yani vakatotolo me volitaki mai vei keda ena gauna totolo duadua. Sega ni bera, sa tu ena ligadra na luveda mai koronivuli, ena veirara ni qito, veivanua ni soqo, me vakayagataki kina, ka sa kune mai na soki oqo. A sa rairai kune tale beka ga ena so na baravi ni noda veiyanuyanu. Vei ira era vakatasosoko voli yani me ra saravanua ka ra lako mai vanua tani. Mua ni macawa sa oti, era toso eso mai Lautoka kei Makoi, na vanua sa kune kina ena macawa tiko ga oqo kei na macawa sa oti na waigaga oqo na ice se na methamphetamine. Eda sega ni kila se sa tekivu veivotayaki tiko oqo na kena ka kune mai Nadi se duatani tale. E vica tale beka era na dro bula. Ia na taro eda na qaqa tiko, se na yaco rawa mai vakacava na iusavusa waigaga levu vakaoqo, ka sega ni tobo ni se bera ni yaco mai Viti. Na dina ni veivaqaqai e gadrevi me yaco ni se bera ni yaco mai na noda matasawa na iduvani. Ke sa yaco rawa mai, sa na dredre toka noda tarova. Ni sa yaco rawa mai, sa dredre me tarovi se kune. E vakaivei beka na yadravi ni roro ni waqavuka kei na ikelekele ni waqa? Oqo eso na taro me ra vakamacala kina na kena vakailesilesi. Sa toso tiko na nodra veivaqaqai na ovisa, era sa tekivu lewai eso. Ia ni qaravi oti na kena oqo, eda kila ni na tomani tiko ga na bisinisi ni duvani kei na waigaga. De rairai ra vakaitavi tale tiko ga kina eso na vakaitutu e cake. O cei beka e kila? Ni sa moce.